Puas tu siab os? Tus neeg uas thaum nej saib nws niag tsuam tsuam, tsuas yog paub nyob tsev ua liaj ua teb, dlev me nyuam, ev zaub npua, tu vaj tu tsev. Ib xyoos xyoo nrog nej mus ntaus koob xwb. Tus neeg ntawd thaum nej hais tias nws tsis muaj dab tsi peev xwm, nws ua tsis tau ib yam zoo li cas rau nej. Lub vaj lub tsev los yog nej khwv tau, txhua tsav txhua yam los yog nej khwv muaj, es nws tsis muaj ib lub peev xwm los tsa tau nej lub cuab, khwv tau ib yam dab tsi nyob hauv nej lub tsev. Nej ntshai hais tias nws plam ntawm nej lub tsev tawm plaws nej lub qhov rooj ces ntshai tias nws yuav tshaib tuag, ua lub neej tsom nim ntsuav, es yuav tsis muaj tus twg hlub, tsis muaj tus twg nyiam, hais tias nws lub neej no ntshe plam tag me tsev Hmoob ko ces nws yuav tsis muaj ib hnub yuav ua tau lub neej es xws nej nyob nej tsev es muaj muaj. Tsis txhob xav li ntawd os. Thaum ko twb yog tim kuv tsis tim nej os, yog tim kuv tsis paub hlub kuv es yog tim kuv tsis txawj siv nyiaj nyob ntawm kuv lub cev, kuv thiaj ua ib tug neeg tsuam tsuam. Yog kuv txawj ntse ces ntshe kuv mus tau qhov zoo los kuv tsis nco qab pub nej cov laus noj. Ntshe nej mob los kuv tsis paub saib xyuas thiab tsis paub nug, thiaj yog ib tug neeg ntse, ib tug nyab ntse rau nej. Sim no txawm kuv tsuam los kuv thov ntawm txoj kev tsuam, kuv mam li ua qhov ntse ntse rau nej os. Nej ntshai hais tias hla lub taws rooj es nim yog kuv ntshaw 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 nej tsev Hmoob, tab sis kuv tsuas yog hlub kuv tam nqaij xwb. Txhob tu siab os, tsis tau txawm li nej siab xav thiab tsis tau txawm qhov tias nej hais hais tias kuv ib yam dab tsi twb khwv tsis tau muaj. Txhua tsav txhua yam kuv khaws rau nej, kuv los kuv tsis ntshai hais tias kuv tshwm tau me ntsis khuib. Vim hais tias thaum kuv tsuam kuv tsuas yog xav hais tias ib tsev neeg tau nyob ua ke, txawm tias zoo thiab phem, luag thiab nplua los tsuas yuav tau peb ib tsev neeg nyob ua ke twb zoo siab lawm. Los txog hnub no yog nej qhia tau kuv txoj kev ntse mus rau qhov kws zoo, kuv yuav ua tsaug rau nej os. Kuv yeej tsis ntxub nej li os. Thov nej tsis txhob muab kuv coj mus thuam thuam txoj luag tej tias kuv yog tus neeg tsis txim txiaj. Kuv txim txiaj txim txiaj los kuv tsis tau los thov nej li noj, tsis tau los thov nej li haus na. Kuv los kuv tsis txawj cem tus twg thiab, tab sis yog hais tias tus twg cem kuv rau txhua qhov txhua chaw, yog kuv paub los kuv lub siab yeej tsis kheev thiab tsis tau nej li os. Txhob tu siab os. Hnov cov lus no ces txhob hais tias yuav hais koj no, vim hais tias kuv tsis tau muab leej twg lub npe los hais na.